Bonsoir la famille. Ko ɗum kala ko watta, kala ko watta, miikito moƴƴa si waɗa. O jeune ɗo mari 45 ans, kanko e jiwon ɓe fotti ko réseaux sociaux ji, ɓe yewti, jiwon no mari 22 ans. Ɓe fotti ɗon hoore dewgal sunna e farilla ɓe jombindiray. Jeune jon ari jombugol jiwon, jiwon tawi ko ɓiɗɗo makko. Jaka on no heɓirnoo ni, accitiri ni indi dankotaako, ay reconnaissance ni na ɓiɗɗo mum. Hannde, hannde ko ɓen yewti ko réseaux sociaux ji, fotti ton, haldani ton, inni yo ɓe jombindir. Daare hersa. Hannde, hannde jiwon hiɗa fondugol e baaben mum. Parce que mo miijitike baay makko, haajaaka e makko hari, baay makko reconnaissali ko kanko wonnoo baay makko on tan ɗon. Ko ɗum kala ko watta, miijitoɗen moƴƴa de réseaux sociaux, réseaux sociaux, chaque fois mi haalay ɗum. Hersa ɓurata ɗum ɗo. Hersa ɓurata ɗum ɗo. Jamaa wattan yila. Kala ko fijata, kala ko watta, kala mo wonduɗa e mo wattan yila de, ko neeɓi o rattrapete wallahi. Hersa ɓurata ɗum ɗo, goɗɗo yaa jombugol ɓiɗɗo mum. Déception totale. Parce que piiji ɗin yaarirtaake ni tun. Annden ko wonɗen waɗde kon, faamen piiji ko wonɗen waɗde kon. Hannde, hannde, on jiwo faalaaka yiide on ɗon fii kala ko baay makko. Parce que o reconnaissali mo. O reconnaissali biro makko. O reconnaissali kanko ɓiɗɗo makko on. Donc, jiwo on ay faalaaka mo yiide. O faalaaka yiide baay makko. Baay makko faalno mo jombugol kadi. No hulɓinii koy. Aduna men on hulɓinike. Aakhiri jamaanu, watten hila. Watten hila. Ay tout récemment ɗo goɗɗo goo noddi lan appel, wo mo keli, mo keli, mo keli ɓiɗɗo nden togooso makko. O anndaa ko ɓiɗɗo nden togooso makko. Ko ɓayno mo déplacé ki o yoyi hiiragol famille on, o tawi ko ɓiɗɗo nden togooso makko. Ɗum non fof ko ella non. Famiiji ɗin alaa wollindirgol famiiji ɗin. Alaa ka wollindireede annda inna oɗo ko oɗo, oɗo ko oɗo, oɗo ko oɗo. Piiji ɗin watte ko waɗa o, reenoɗen wattenen hila. Reenoɗen wattenen hila. Fii Allah. Voilà, na juutingol ala, c'est votre animateur Sulkoyin, abonné ko page Sulkoyin 224. Sulkoyin 224.